Bombere na Nyankono, igo twacha aa gotenena inwe, ekiagera biosirete mokegori one. Twachiete esukuru the same time, tokaroka the same time, togatiganera esecondary, lakini ekero achiete konyuoma Jane, tokaenda amo baka Geteri, tokareta Jane, naende ndoche abana na abachokoro bakinire. Igo nabo narenge amba rituko rigima, naende nkwane estory ya Isaya nentambe. Ekiagera ase baria bakaba bamaete Isaya, inche oyomo obo, korwa primary mpaka bono buna asirete aikire iga. Ase engencho ntokabwate amatanga y'abanto ikomi, abanto mbare ishirini basira, including moka omura ominto Sabuloni omogere, Bono ntobwate amatanga, naende inche nyatenenerete rende buna egavana, ekiagera chigavana chinde ngocha chire, ngatoa pore. Naki twaimokera moto motwabere, tosoke mapema, otherwise anga otwabaa rituko rigima, mpaka tomobeke riroba nse. Lakini ntorigi time nyuma toikorere efamiri. Ase ayio egento gioka tokobasabera. Noboremu, naende moseboke, ekiagera aya onsi naya Nyasae. Ayande tikona gokwana gochia ime, otherwise egento ndatebe nekemo, omogusii togenderere koba amo. Gochia motwe totabwataneti amo, ntori gochia ande. Igo korengereria estory eye mwayeigure, naende moyebwate igo, totenene amo. Efamiri eteneine amo, iga egotenena ne chinguru na oboroso. Ase ayio amake, kamoranche, toririsi, inwe genderera ne eservice eye ya mokori one, mpendwa wetu Isaiah Mirewa Ndubi.